Ministériu Saúde kontinua lori ai-moruk ne'ebé alegadamente iha problema ho kualidade iha Austrália. Antes ne'e, Governu Timor-Leste no Austrália iha ona kooperasaun servisu hodi apoiu Ministériu Saúde, liuhusi fó kuota gratuita ba Ministériu Saúde atu lori ai-moruk ne'ebé alegadamente iha problema ho kualidade. Nune'e kada tinan Ministériu Saúde haruka ai-moruk item 16, hodi bá halo teste iha Austrália. Diretór Nasionál Farmásia no Medikamentu hateten, Governu Timor-Leste presiza hasa'e kapasidade laboratóriu hodi halo teste kualidade ai-moruk, tanba Governu Austrália fó limitasaun ba kuota. Ida-ne'e mak ami sei iha diskusaun em termos polítika, superiór sira atu define, será que ita atu hadi'a ita-nia laboratóriu nasionál atu iha kapasidade atu halo teste rasik. Entaun ai-moruk sira ne'ebé mak ne'e ita bele halo teste iha rai-laran. Ida ne'ebé mak ita labele, ka seidauk bele, ita halo konfirmatóriu ba liur. Maibé temporariamente ita sei hetan apoiu husi parseiru sira. Entaun, parseiru sira mós fó de'it limitasaun ka kuota de'it, limita tebes. Tanba ne'e gratuita. Maibé iha nesesidade ruma, Governu Timor, Ministériu Saúde bele haruka ba liur, maibé ita tenke selu rasik atu bele halo teste. Maibé ita prioridade ba ida ne'ebé mak iha, ita deskonfia iha problema ho ema bolu dehan ai-moruk falsu, ka falsified medicine ka substandard. Ne'ebé mak iha problema, ita deskonfia, ita bele haruka ba laboratóriu ne'ebé mak mínimu nia iha pre-qualified atu bele halo teste. Iha tinan 2024, Ministériu Saúde lori ai-moruk item 12 bá halo teste iha Austrália. Husi item 12 ne'e, rezultadu item rua iha ona, maibé la iha indikasaun ruma, nune'e produtu hirak-ne'e kontinua sirkula iha fasilidade saúde sira. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.